sem, executive editor maw. Delhi a JNU ah ka na kai a, MSc course kum nih ka na zir a, 93 apat in 95 tan. Hiai sungin hi India pumpi apat a student tuamtuam, gam tuamtuam apat hong paite toh ka na kaikhawm ua, hiai hi phatuam ka sa mahmah a, North East sunga lehkha sim a i om sangin a Delhi ngei a i va om leh hi lam chi tuamtuam, lehkha sim dan di chi tuamtuam chih bang ahihkeileh lehkha sim, i lehkha sim ziak a career opportunity tuamtuam bang tampi ka va mukhia a. Delhi ah 1998 kum in a ka na lut suk a, Shillong apat in a. BA first year Venkateswar College ah Pol Science Honours in ka na sim tou a. 2001 in a ka zoh in a DU nuai ah LLB ka na zom tou nawn a. Huai hun sung mah in a 2004 apat 2006 tan Siamsin Pawlpi Joint Headquarter President hihna ka na lian tou a. Tuna hileh 2006 in Delhi High Court nuai ah Advocate Bar Association register ka na mu a, Advocate tuin a Guwahati High Court nuai ah Manipur Bench ah AG pa, tulel a AG Koteswar nuai ah junior in ka na om. By Sports Department. Huai kichian a, inaugural speech by Zamkhawthang Inpite flag zanin a koyan ka dinner to hi pha a. Rapists! Racism! We want justice! Rapists! Racism! We want justice! Rapists! We want justice! Thiltung toh kisai a maw. America thiltung toh kisai a tua bang a platform, student tuamtuam platform khat a kigong khawm a tua hichibang a kan kilai a. A sa, a khum nuam a hiat kei a. Ei lam min nei tua pan nai kei a, mi tampi nei tua pan maw. Lele mi tampi toh pang khawm thei nang chun ei la ka ka pang dan. Hichibang tua chang a haksat dan. Score 620. FIFA siam. Kon kap le zik di o, kolo. Ke ke lang di. Huai vel i lam chu hiai kipai bang. Huai ban a kha hiai lam chu gari a kipai. Huai chia naupang school kai bang leh maw. Hiai zat dan leh kibang lou in pi, innsung kia hilou naupi ngai. Ahihkeileh bazar bang leh inn lam a chu sun a kikai maw. Hiai lam bang chu nitak lam hong hi deuh chih khong. Imphal i kan leh chu Meitei pau kizang thei nawnlou hi pah a, vai pau kha kithei lou maw. Kithei sun leh hiai bang a Bihari neu chikchik te na kithei hiai lam khong kha. Huchi lou lou maw, huaite kha kizang lou lou in chin. Pau kithei lou in chin. Inn bang chu i kha bang zah hiam bang chu inn kikalh kalh mai maw. Meh lei bang leh a dawp di dan kithei lou, khut zung khong kilak chih khong maw, pau haksa. Nitak ahihleh dak 8, dak 7 leh kin dak 8 kikal khong tang tung ka ni. Zan ahihleh dak 10 kholum. Huai kha a lian ken chu amau peh tan ta lai sim hi mai. Ken chu sumkuang te ka kila. Ai le. Meh bang chu a, hiai khong a leh. Kibang, om vek kei leh leh. Tangpi chu om deuh maw. A chih leh, bang khong na meh tangpi ua? Meh chu dal khong, matar tang, rajma chih khong maw. Alu chih khong. Toh, a kibatlouhna chu tampi a om a, a ziak chu i inn lamte chu naupang etkolna va tangpina maw. I pawt, kipawt tuah naupangte bang khah zan. Chih hiai lam chu naupangte i pawtpih chih omlou, i pawt leh innkuan a pawt maw. Chih kei leh i school kai toh hun bang kibang lou in chin. I school a tawp chiang a pi teitei ngai, i pi kei leh a school a kipan hon khah khe lou. I kibang lou tham huai chu zingkal dak 6 leh 40, 6:30 khong a kithou in chin. Huai a lut uh chu 7:40 khong lut uh hi leh leh 7:15, 7:20 chih khong a i kuan sak kei leh chu i inn gei hi nai chin tai ek ngai maw, kin deuh a kinoh ngai. Chih khong hi, kibang deuh lou. Inn lam toh Delhi khosakna kibatlouhna mah chu, gen bangchi gen leh hoih zenzen dia. En ding khos, a kikhai lua khovel kha inn lam ahihleh chia bang a nek leh tak khong leh a kikhai lua maw huai chia. I Delhi a khosak chu khovel kinoh ka sa. Pau lam hi kei kha, pau lam siam ka nei khol kei maw, lehkha siam ka hih ziakin a. Vaipau bang a gen uh lah kithei lou, English lam lah kizang siam taktak lou maw. Huchi kal a haksatna tuahte hi, invengte nasan kihoupih thei lou, mikhual bang a chi. Ei kia leh, meh ei nasan lou, haksatna tuamtuam tampi om ka thei. Inn lam chu ken a gam khel, ka khel a pen ka thei. A gam leh ka khel a, meh leh hi thou.